Inut sarpimar Pritika Terangpi hem pen ingbodet. Non malom birta chitai along pen kaiketa thekponlong mate arjuponlong. Lapen penang an atum avo rason pusi irponlong. Pritika Terangpi lake inut asarpimar alangli chor Dilip Singh Dera lapen alanglitum arloso osomar banghini chopathebomlo. Koson pen lone kedamtang September niphai 5 arni Dima Hasao Borlangpher arong pen alangli hem asor Dilip Singh Dera kam keklemdam bardet pen aphi alangli Pritika Terangpi hem pen katjuisi non puta hem chevangvedet. Non amat ahem asor lapen asomar banghini atum manghuprongsi dolo. Ahem asor Dilip Singh Dera pen kachiningripon nahok le do sita alangli amethang ahem kachevangthuji aphan pachinithu. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi lapen KSA klembangphu atum kacherapdunji aphan birta chetai pen chiningri padopon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kopi alam thilo netum aphan nangli nai? Nangkehang atheke lapulo mane la September tarik 5 adap pen neli hem asor abang osomar along teacher along doni pulo. Ya neli abang kam klemdamvelo. Ke neli hem nangkele apor abang la, dak bai 5 ra chitim nole bai 6 ba apor an dolo. Hem nangkelelo, hem ta nangkethengledetlo, osomar along chorjilo, osomar aman ta the-un-e the-un-e pusi. Mala kebi oso aphan than tekang pu lek, mane lek order pu chingthum dam mi pu. Mane lalo pu osomar along than tekang ra pare aphi an abang ha juan ta hem vangvedetlo. Neli abang manghu haklo, ta hem vanglo. Lahai Aadhaar card, PAN card, voter ID, lahai document mukha ta chepon thai. Lapen amethang phone abang cheponpedet hem kangkok. Mane si nahok le do, nahok le dam pu tame osomar ta nangchingchung alo. Kachiru lok lok lo amat. Bang daprangsi kemelo, nahok le do, nahok le dam pu tame. Lapen nahok ta dak si mane son nangchokarap son do pulote latum aphan ta arju tame mane koryang ma, chumar ma. Lapen latum along si dak do pulote, ya, hala document mukha tame hang era. Document tame check ik det tame. Lake sarpimar lo, itu banghini lo. Akleng abang ningkan 12 lo. Akebi abang ningkan 8 lo. La document amen Pritika Terangpi pu. Ya, neli ke kachiningri abang lapulo. KSA asong atum pu tame. Pu khei hiyan pu chinghon ra cherap asonte me parhi le bana cherap vek nangrap vek nangji pu chiningrilo. Bana Women Justice Forum atum bondalo. Ake IP Violet Beypi. Nanglitum tame laso kesung keboi along abang nanglitum ta nangcherap nangchetudun ta mesen ni. Nanglitum aphan ta nangchiningri parpiklo. Nangli hem konatlo? Neli hem ke NC Hill, Borolangpher. Nangli hem asor amen? Pritika Terangpi. Nangli men ke? Dilip Singh Dera. Nangli ason ke dola. Ladak nangka tame asapso nangka tame ponlonglo la. 3500 ba 4000 anbak ke poisa ta ponlo. Lahai abang neli chinidunde, neli hem ta doverve, hem ta dode mar neli chinine. Ko kevang ta neli ke July 23 arni si dak hem nangkele. Nanglitum banghini penanso mo kachebohong do ma la? Kachebohong thangta ave. Kachebohong ave? Ave, kachebohong ave thangta. Baji, adap baji? Adap baji 5 mane, adap baji 5 ke, bai kam damjuilo, ya lo. Kam klem ta Longku NLP alongsi kam klemdun son drain dhalai. Mare ne bang pu tekanglo. Nang osomar along duni pulote dunnon. Neke kam damji. Ma damnoi pulo damjuilo. Itu kachibuchi ningkan? Kachibuchi ke ningkan 2010 aningkan. 2010 aningkan si mane nelitum chibuchi raplo. Pini 2024, 5 September an abang ke o tekang bup. La nangli hem pen labangso, nangli chor dam ke raphi pen nanglitum police atum aphan nanglitum laso birta pido ma? Police atum ta birta ipi pilo. Ta thang report ta longle nang anta. Osomar banghini lo. Akleng oso amen abang Parboti Derapi, lapen a-KBA oso amen abang Jermika Derapi. Hala, na birta lo, birta thailo, latum ta ri rapetlo, longledetlo. Lapusi kangton-iklo. NH 39 mate Asian Highway akung ihum container agari kachingkoi. Balipathar pen Sarihajan adak Bagjan pathu aklam mate Samuguri LP School adung tove porphai 11 malom ihum 10 wheelers container agari kachingkoi. Sonsi bearing registration nang NL 01 AH 4867, driver amen Sri Ranjit Thakur, arta 42, asarbura amen Sri Kishore Thakur, ahem Bihar pusi pangthekpon. Adunthu driver pen kethanpon atengke container arlo kecho ahormu saide pusi ningjepon. Lapen Siliguri pen Dimapur anat kepangno bom ahutsi menmen brake fail det ajok steering control un-edet amat hidi anatthu suidam chok pen chepharle phetlo. Driver pen kethandun atengke ahiring tangrak areng ahu kesopon avelang pusi nangpachinidun. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, News Report, Public TV Karbi Anglong. GP Longki Hanse arong ningkan 50 sose bangso arong chokimdet aphi ta sorkar pen kelong nangji do-an ta nanglele pusi Longki Hanse rong asar ahin pen chethanpon. Lasonsi lakhai 25 Nilip constituency keparlo lasonsi sarpi sarpo atum penta nonputa lasonsi dobomlo. Lasi non kacharibom BJP asorkar atum keduk kelak arat aphan kanghon kangjinso thek asorkar aphan bangso arong arat atum aphan keduk kesung pen nangpajoktha pusi mekkri buring pen ningduk pen pherangke athengno nangchiningridun. Athe bangso arong non het jongle rong kachokim lapu kali. Ningkan 50 soselo bonta sorkar pen nonputa kachingthur amo kelele pin ajok rat penang an akesung chetong nanglo, jasemet lo kecharli ahem tovar se kachelang ahem pen chenglok sorkar pen kapanongpi ason do-an ta nelitum arong arat atum longdundelang puta hadak kedo arat atum pen chethanpon rinti. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Jengkha Rongpi arong Pramod Kramsa ahem along pen bike KTM do 390 color dark galvano mat registration nang AS 02 AL 9414 komatne otlangno atum chonghupondet. Labangso gari puthot non kachelongthu. Lasi alangli ahin pen aning karong pen kiri along kacherapdun atum aphan aning kangsam pen kachoropon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kopisi puji pulo, gari chelong-elo pu ma mate? Gari abang ke chelong-elo. Kelong dam. Kelong dam labang ke petrol post, mane petrol post atum si palongpi labang ke, Jengkha. Oh, mane hadak information kipidam pu yat bang atum si he. Kabung asor pu, mane Rongphar hem asor pu. Mane hadak hem a-oso abang mane adap prang, chainong kekok dam put pu bon. Habit nat chek arum pune pine hapunat si kelong dam pu amat. Hala a-oso abang theklong lok pen ahem asor arleng kethe atum aphan tame than pachini damlo. Ladet pen te, anke hala dak hem atum abang, hala mane bike abang hadak pen vansi dak hem an vandetlo. Ladak hit pen hala alanglitum mane dak Jengkha petrol post along information pilo. Lason abang ke chini-ik-elang mane hala bike abang theklong pu cholang mane hala kanghu aphan abang ke non abang ke thangthek thelang. Non police atum abang koson lo, ri bom ma mate? Police atum abang ke ri voi lo. Halaso ahut nangli kipu do, je komat ma kelong aphan ke nangli ning kangsam pajiri pu laso ahormu abang koson lo? Ning kangsam pen pajiri pu labang ke, ning kangsam pen mane alanglitum aphan pajirlo. Mane police atum aphan si alanglitum aphan ning kangsam pen pino pulo. Neli mane pilo. Ne mane agari labang ke neli kachingthum dam labang ke atumi 9 September. Agari kelong police atum labang ke 8 arni masi alanglitum hadak patrol post along si hadak si vanlo. Mane neli kachingthum dam ahut ta nanghanglo he. Jengkha patrol post IC sir nanghanglo. Nephan mane hadak kachingthum dam ahut. Isi message abang ke lapu henlo, kadokave ta chere nangpo la gari pusita mane adhok atum lock ledet itum atum ta do. Seta lock nangpo, neli abang ke lock lo laso bonseta lock abang phaino dak. Lasi kadokave aphan choningri ke lapu henlo, gari pusita two wheeler lapen ke four wheeler seta thekte hem arlo si kebini lapen mane mesen adim si kebini mane kanghu atum abang asap hard chet mane. Nangli labangso gari longlo pen nangli ning koson lo? Neli ning kematha labang ke ning arong lo. Aphuthak Karbi Anglong arat aphan pini kachoro pajir ma? Oh, kachoro pajirlo kadokave aphan ta.